Ravguangc tiilou bam khou na, kumna sei hei, aniu kata kariak ta bammei nunc khang, sei hei, kasw kandai nunc khang, leader nunc khang, tunan ganv nunc khang guang bammei, mu bam la twna, mei hei, kaganv kathuina twna, kata kariak tat ta, tachuina talou kaniw khang twna, heipou gaymei, heipei gaymei ta, thunc ku e, lun. Nai na, pasi la gaymei khou thu, aniu ruakmei nunc khang. Oi, oi. Tau gay. Tanoumei, Ravguangc, aswmei kalammei khou, sei katingmei gaymei nai, kaneimei gaymei nai, aniu kaganv guang, kaguayna rey kai khou, sei hei youth camp, bam rey kaneimei ganv khou rui na, sei guang tangclou bammei, tulang ganv nunc khang, leader nunc khang rui na guang tangclou bammei, pagaumei, kadaumei, nang rey gay, mei nei bam pu e, sei hei, aniu ruakmei nunc guay rui na, gayna, patilou sin bam khang, khat rui na, lairik ni tu, tat tingmei, puipu swna lungc bam kaniw khang, ta khat rui na, sumei mumei kang tei, sei rui na nang tiikou o, kumna na sei hei kaguay zariak ta bammei, nunc khang tei, kalungning khou rui na. Bam nunc guay, bam nunc guay hei, kalung si, mei kum song kan bam khang. Camp organize किया है। ये हम लोग का अभी जो ये बिल्डिंग देख रहे हैं, ये है हम लोग का research and development council का सेंटर। वो हम लोग का इंडिजिनियस फेथ को हम लोग प्रमोट करने के लिए, हम लोग इसका जो महत्व है उसको रिवाइव करने के लिए हम लोग यूथ को स्पेशली हम लोग उसको Research Council tuang Youth Wing rui na semrui na ta tei tuang the. Kumna youth camp sa bammei hei aniu guay meic gay rui na mei sui tuang the. Chabuan samei hei aniu tuang guang na ni tuang. ये हमारा seventh youth camp, youth wing जो Research and Development Council के तरफ से ये ऑर्गेनाइज किया है। ये Guay tei, kali kan kan, mi kai mak nai the. Tu Kummei ganv ta pui na ni. Kumlouna, thang ka bam kumlou kan the. Hello.